Oh, really? Lucky there. Because, I mean, I got there and, like, No, I'm not in a green shirt, I'm in a blue shirt. Hi, Papa. Guam. Iei minafo, ese chiwen kineno nukun me nei. Sa chok pwan nei kikiwari. Iei usun ewe, a pwan siwin. Mangara ewe. Mangara pwe sa chok uta ewe nge ititepo. Stop running. Yeah, we just arrived in Chuuk. Traffic. So busy. So busy, Chuuk. Arrival. Four-way stop. Kuri a mongo. Kese ina mochen mongo non restaurant? Kese ina pwan. Use sani ke mongo? Ame nga chuti. Ore. Iriwe mwan mute. Pwata ewe ka fengen? Pwan ina no. Pwan ina no kop. Me iti school, mettoch meinisin. Pwan ina chuko. Pwan ina chuko. Watte monumo met ei. Noto. Fefe sopo. Op. Shit. Ua put it. Shit. Meni ara men. Meni a. Kekita. Ia, si cheta. Ia. Itai pwe nuta, ifa naim? Ari, cheta. Oh. Winsi. Pwe nom nuta, pwe pwan niwin. Woo. Annim. Baba met waisue. Famini, famini seni Stephen. Oi. Kinisou. Ei. Ina pwata fen mina. Ina pwata fen mina, pwe kopwe pwan kapong ngeni fiu ei ananap. Fonuemi. Sopo, fefen. Annim akon.